Lelo Panyasa Voice Box tafunibweretsa kulankhula kwa Aboni Kalindo aka the DC. Mkulankhula kwa lero iwo andithu abweretsa nkhani ziwiri zitatu zimene akufuna kuti Amalawi muzidziwe, koma nkhani imene tikuza kuti yamanga nthenje ku mapikodi yawo akunena kuti ku chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre kumeneko anthu ena akumwalira chifukwa chokuti madokotala ndi anthu ena ogwira ntchito pa chipatalachi sakuwathandiza moyenerera. Ndeni limodzi pano Panyasa Voice Box timve kuti nkhani zimenezi Aboni Kalindo azitambasula bwanji, ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. The DC President wantu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene ni mangu ayimirira Malawi amene akukumana ndi ziphinjo zosiyana-siyana mu dziko lawo. Ine ndilibe nthawi yomuyimirira wina aliyense kaya chipani chake kaya mtundu wache kaya chani chigawo ayi olochali chichake. Ine ni mangu yimirira Malawi lero makamaka pa Kamuzu Day pa 14 May ndi siku limene likanakhala ngati unifying factor. Asogoleri wonse akanakhala pamodzi kuchita reflect nkhani ya Kamuzu kuti Kamuzu anachita develop ziko libwanji, chifukwa kunena chilungamotu Kamuzu anachita develop Malawi ndipo pali zinthu zina zimene ndizoonekeratu kunena kuti Kamuzu anazipanga zinthu zimene zozo. Tinayenera kuti tione lero anthu onse andale ali pamodzi, kwaona UDF, kwaona Ford, kwaona DPP, kwaona MCP, kwaona PP, kwaona UTM akucheza limodzi pomukondwerera Kamuzu president woyamba muno Malawi. Koma ayi ziko lathu likhandi ufiti khandi sataniki khandi chani khandi nyanga khandi masenga. Asogoleri athu samatha kukhala pansi pamodzi kukambirana nkhani kodi nkhani za hefe zikuyenda bwanji, nkhani za ulimi zikuyenda bwanji monga mene amafunira Kamuzu, nanga nkhani za maphunziro zikuyenda bwanji, kodi nanga anthu athu economy ikuyenda bwanji, anthu athu akudya bwino muno Malawi. Siku lake linali leroli, koma ukamvesera kumeneko aliyense akupanga zake. MCP ndiye kuti akhala ndi ujeni mwambo wawo, komanso waboma akhala ni mwambo wawo. Sangafune asogoleri athu samafuna kukhalira pamodzi, nyanga ndi sataniki ndi masenga. Olo mipando anati abwere kuti azakhale pamodzi monga mmene amakumanirana kumaliro kuja, aliyense amatenga mpando wake kuopa akasipa. Ndi ziko lotembereredwa kwambiri, no wonder pakana lero ukamvesera ngati nkhani zoyenda pamazi makamaka sitima ya Ilala ijayo ati anthu ajatu amangonya m'mazitu, anthu aja amangokoza m'mazi. Andi ziko la mtundu wanji kuzafika siku la lero mmene Malawi watukukira kwapeza kuti sitima ya Ilala anthu amangonya m'mazi. Ndi ziko lotembereredwa kwambiri, ziko lomvesa chisoni. So palibepo issue yokuti tizikachitira celebrate Kamuzu's life kamena kumakachula kuti Kamuzu Day pomwe anthu ifeyo ndife anthu osagwirizana. Tinayenera anthu ife tigwirizane, titenge zokhazo zimene anachita Kamuzu zabwino ndikuziyika pa tebulo ngati ana ziko limodzi, kumacheza kwaona asogoleri chakwerawo chakupasana moni ndi ujeni Muthalika kucheza ndi Mai Joyce Banda, komanso Abakiri Muluzi ali mbali inayi, Atupere ali uko, Kabambe ali uko. Zonyadisa kwambiri asogoleri athu malo amodzi kumampasa majoko iye uja chakwera chakuti kodi chakwera unalepera bwanji, zinakuvuta bwanji. Iye azinena kuti akuluakulu naja ntoliro kumayi kuno ndikotemberedwa ziko lokoma kwambiri, ziko lokuti ndikokoma kukhala anthu kumene munthu amakonza kupasidwa injunction kapena kupasidwa chireso kuchokera ku makoti ati chifukwa chakuti akufuna amangidwe. Ino munayamba mwamvapo kunena kuti munthu amene wapasidwa warrant of arrest asanapite nayo kukamanga, koma akhoti nthawi yomwe yonse ndikupereka chireso kunena kuti tikuchita aside the warrant of arrest munthu amene asamangidwe. Mmangozowa kuti ziko la Malawi
corruption zizatha. Dziko la Malawi ndi dziko lokoma kwambiri kukalapo, kumene anthu amakhoza kukampangira munthu mademo, munthu kuti ali ndi shopu ndi yace, ndalama ndi zace, anasegula shopuyo ndi ndalama zace, koma ati anthu kukampangira mademo kuti asegule shopu. Lero ndi alirira koyambirira anthu amene amayenda maulendo apa njanji masitima, kunena kuti anthu amene akukumana ndi ziphinjo kwambiri, makamaka anthu amene amachokera ku Balaka kupita ku Nayuchi kupita ku Balaka, anthu amene akuzunzika chifukwa cha treatment imene akulandira m'misewu imeneyi kapena pa njanjepa, anthu amene amachokera ku Balaka kupita ku Nayuchi akukumana ndi tocha chifukwa chonena kuti sitima yawo imati ikanyamuka ikafika pansewu amayiyimisa, kunena kuti tikufuna kaye sitima zonyamula malasha za Vale Logistics ziduse kaye, ndiyetu zimadusapo masitima mwina okwanira 16 kuti anyamule malasha kuchokera ku Motizi kumapita nawo ati kaya ku Beira kaya ku Nakala kuti akakweze kumene koko zizipita ku Brazil. Ndizomvesa chisoni kunena kuti kuno ku Malawi tikuchita kuyika pasogolo malasha kusiyana ndi moyo wa munthu. Anthu amene wamati akakwera sitimazi amakafika kwawo pakati pa usiku, mwina ma 11 o'clock wa usiku, ma 10 o'clock wa usiku, anthu okuti akwera sitima 6 o'clock 7 o'clock ku Balaka, kapena iye akwera 7 o'clock 6 o'clock ku Nayuchi, imapezeka kuti sitima ijayo yayimisidwa, akunena kuti tidusise kaye sitima za malasha. Kungoziyimisa sitima zija, inaye kuti iduse ndi 1 hour, inaye kuti izaduse pazatengaso mwina 2 hours, inaye kuti iduse pazatenga 5 hours, ndi sitima zokwanira 16 kuti ziduse zonyamula malasha. Ndiziko lomvesa chisoni kwambiri. No wonder aku Ministry of Transport atafusidwa kunena kuti kodi inu ndizoona kuti Ilala ijayo ilibe matoileti, ananena kuti anthu amanyamazi. Chocho pokolera akati dziko la Malawi siku lokumbukira Kamuzu. Lero anthu ena amene tikufuna kuwaliriranso ndi Girl Child posatira program imene anakonza aboma komanso ma development partners yomanga masukulu osiyana-siyana amakono muno Malawi, ma secondary school, monga mmene ilili secondary school ya Sharp Valley Community Secondary School ku Nchewu, kumene kukuwa ku Ministry of Education mukuyenera kuti muthamange mukayang'ane kunena kuti kodi Sharp Valley Community Day Secondary School ndi skulu ya mtundu wanji, ndi skulu yokongola imene anayipasanso facility ya boarding, kunena kuti asikana azikhala kumeneko, koma mungakhulupirira Malawi kunena kuti ku Sharp Valley Secondary School Community Day Secondary School kulibeko mazi, ndipo asikana akuzunzika kopsa. Andimakamaka nthawi yokuti inoyo asikana amene atha msinkhu kuti azisamalire kulibeko mazi. Andisiri kudziwa kunena kuti kodi tikati education, quality education ndi chani, ndiye ndi ma building yabwino okhala ndi ma facilities onse, komanso even mazi akhalepo. You cannot talk of quality education pamene pa sukulu palibepo mazi. Ndizomvesa chisoni kunena kuti even olo magesi amene pa sukulu imene palibepo. Sharp Valley Community Day Secondary School magesi palibe, ana amayang'anira muzikoroboyi makandulo. So how do you expect kuti mwana atani akhonze mayeso kuti achite excel in education? Ndizomvesa chisoni. So tikufuna ma authorities in yaku education kunena kuti tapangani machawi mukaone mmene ilili sukulu ya Sharp Valley Community Day Secondary School imene ili ndi boarding facility koma yopanda mazi, ana amachita kuuzidwa kuti azibweresa mazi m'mabotolo. How do you expect kunena kuti a girl child akhale very clean pa nthawi yawo imene zimachitikira zinthu zimene zizi zimene zimachitika mwezi ndi mwezi? Nkhani za ukhondo azipanga bwanji? Andi sukulu ina yomvesa chisoni kwambiri ndi Mfera Community Day Secondary School ku Chikwawa North, kumene kukusinkhaniso ya mazi kapena magesiya koma nkhani yokuba. And we want to appreciate initiative taken by UNICEF. Atamva kunena kuti kumfera Community Day Secondary School kuli asikana ambiri. UNICEF
anapereka mwayi wa basale kwa ana 20 asikana okhaokha ana 20. We want to appreciate you, UNICEF, for this initiative that you lined up some funds towards the promotion of a girl child. Komano ndalama zanuzo zapita m'madzi chifukwa chonena kuti asikana amene asankhidwa kuti akhale nawo achite benefit pa mndandanda umene wa basale ndi ana anthu olemera okhaokha. Akuluakulu aza maphunziro kuchikwawa, akuluakulu aza maphunziro pasukulupo, akomiti ana okuti amabwera kumene koko ku boarding kwali ni ndalama zawo posatira ndi sukulu ya ulere koma boarding yokha ndi yolipira kumene koko ana amene ajawo asankhidwa ndi ana anthu olemera okhaokha. So tikufuna enu aku education makamaka ku Blantyre kulikulu la maphunziro tapitani kumfera Community Day Secondary School kuja kumachedwa ku Chikwawa North mukazionere mukatenge mayina amuona kuti anawo ndi ainawo ndi ana akuluakulu aku education ku Chikwawa, makansala akuluakulu, mafumu, anthu ochita bwino ena kumachoka ku Blantyre anawo kumakaphunzira kumfera Community Day Secondary School. Yeti a UNICEF akufuna ana osauka ku Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri kumene sitimakondana. Nkhani inayo yokhuzana ndi maphunziro lero tipite ku Mchinji kumene maphunziro alowa pansi kapena maphunziro alowa pansi chifukwa programu yomanga ma secondary school kuzera ku mabloku inayima kaye kuchokera chaka chatha chifukwa akuluakulu aku education komanso madobadoba anakonza parallel account imene akumatumizirako ndalama ngati akufuna akagule mabloko, akufuna akagule simenti, akufuna akagule zipangizo za sukulu malinga ndi mmene anakonzera ndondomeko yake. Koma ndalamazo zikudyedwa ndi akuluakulu akumeneko. Kodi ku Mchinji sikuli bwinotu kumbali ya maphunziro? Akuluakulu aku ofesi ya maphunziro ku Mchinji ali pakalikiliki okuba ndalama ndipo ndalama zimene zizomangira ma secondary school amakono amene anachitidwa funded ndi boma la America kuzera ndi mapartners yawo. Ziwani kunena kuti ndalama zimene zikudyedwa kwambiri zikubedwa ndi akuluakulu aku Mchinji education ndipo anthu alemera koopsa. Sati apitaliti ku Zambia kukagula magalimoto aina asegula maholosero wawo kumeneko kuba ndalama za azungu kumeneko moti kumeneko kuma secondary school sakumangidwa inasiyidwa programu imene chifukwa cha madobadoba amene akubera boma kapena akubera amalawi osauka ndalama zawo. Lero tikupitanso kuja kumachedwa kunkhotakota kwa Mwanzama uko tikamathamangira chakuchiya uko kumene anthu anadalisidwa ndi dothi labwino amazala mbewu ngati nyemba, mpunga, soya ndipo samathira fetereza koma kuli chiwembu chimene chikufuna kuchitika kuzera ku unduna wa zamalo kuti anthu amene wawa akufuna alandidwe malo awo. Ndipo dzulozuloli kunali meeting kuzera kwa wamkulu wa zamalimidwe kuboma limene lila nkhotakota kumakakumana ndi mafumu kuti afuna anyengerere mafumu okuti ati anthu awo asamuke kudera limeneli la kunkhotakota kumene anthu ake aliko ochuluka kwambiri ati asamusire malo ena kumene akaamangire chipatala, akaapase mazi, akaamangire ati sukulu, anthu asiye amalo ku kampani ya Irovo komanso Ethano. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti mafumu athu ambiri ali too corrupt. Mafumu athu ambiri ndi okuba amene amalolera zinthu zopusa kwambiri. Andi boma lathu mukuyenera musamale boma iniyo musamale izizi zomasa musa anthu imene inali nthawi ya Weresike. Panopa palibe zosamusana kunkhotakota chakumawa uko kwa atiye Mwanzama kumene kukufuna kulandidwe malo kuwalanda anthu amene akhala kumene ko over 30 years, over 50 years, 70 years, ena 80 years kumene koko anthu amalima kuli ngati kuli mpunga kumene kuli ngati basket, food basket imachokera ku nkhotakota aliyense akudziwa kunena kuti na mpunga wa nkhotakota simasewera iya. Koma lero akufuna anthu aja alandidwe malo awo kuti ati Airovo amene amazunzanso anthu. Airovo
ndi aefano ati azaleko nzimbe kumene koko. Ndikupempheni inu anthu akumene koko komanso ma authorities nkhani imene iyi musayisirire osayirekerera chifukwa anthu ambiri azavutika kwambiri. Ndi chimozimozi soti kuwapha anthu akunkhotakotawo amene akuoneka ngati si anthu saona mwina ndi agalu. Mukuyenera musamale kwambiri chifukwa anthu kumene koko avutika mukaalanda malo awo. Bon Klindo koma mwina tisanatuluke nkhani yomvetsa chisoni ya ku Queens. Munayenera Minister of Health mupite ku Queens. Ku Queens sikuli bwino. Queens yafika poma panthu daladala ali moyo. Queens yasandukano chipatala choopsa kwambiri. Madokotala kumene koko sakugwira ntchito moyenerera. Wiki yatha iyo kunapita munthu ndi dokotala wina wa chipatala china koma sanamuziwe kuti munthuyo ndi dokotala. Atafika ndi patient kumeneko madokotala aku Queens atamuyeza munthu chanamuza kuti munthu amene ingomutengani muzibwerera naye kuti muzikadikirira kuti afe. Are we really serious as a country imene tili ni madokotala amene anaphunzira angamuuze munthu kunena kuti nyamukani muzipita munthu muzikadikirira kuti afe? Anthu aja ndikumutenga munthu chakupita naye chipatala china tikunena pano munthu ali bwino. La mulungu lathali kunabwera mzimayi amene anayikidwa pa referral from Zingwangwa Health Center. Mzimayi wa mimba wakhala akulira ni mimba kuti abereke mwana. Manesi kumeneko kumamuuza iwe galweti mene ukanyengana ndi mamuna ako ife tinaliko kumusiya mzimayi akulira ndi ubereki. Kuchokera la mulungu lolemba lachiwiri simayi uja ndi mmene wamwalira zulo. Atalira kuna kuti chabwino ngonitengani mukandipange operation aliya operation sitimango panga kuti timadikira timweze munthu magazi. Zona komanso magazi anu mmene mukuonekera mulibe magazi tizangotaya nthawi yathu. Mzimayi ndi mwana apita kuteko tikunena pano akuyikidwa leroli kuna njoli. Ndizomvetsa chisoni ku Queens, and it's not only Queens. Kuli zipatala zambiri zimene zikuzunza anthu. So a Minister of Health muli ni ntchito yambiri. Bon Klindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.